Apalagi ni siaga ayat le baca. Setiap hari kita baca Al-Fatihah, yakku massempajang moi tauwe, Pak, tuli nabaca tu Al-Fatihah. Coba kita hitung berapa huruf dalam suratul Fatihah yang sering kita baca dan nilai pahalanya 10, Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan pemerintah setempat yang hadir, Gurutta Pak Imam beserta jajaran pegawai syara, kakanda saya yang memandu acara, yang kami muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, yang kami doakan ibu-ibu majelis taklim, yang kami doakan sampai malam ini Ananda Muhammad Nur Ihsan, yang insya Allah kelak nantinya selalu menjadi anak yang soleh kepada kedua orang tuanya. Dan yang kami muliakan seluruh keluarga besar yang punya hajat ri lalenna iye wennie, degaga hajatna nasaba sukkuru maraja engkana Ananda Muhammad Nur Ihsan mappammula mangajinna nadupai ro alif, ba, ta, za, nappa nijjassi, nappa lancarsi, nappa tammani 30 juz nabaca Quran. Mau tanyaki dulu Muhammad Nur Ihsan, berapa Al-Quran tapake, Nak, baru ki tamma mengaji? Dua. Karena biasa di wattutta beccu mana bujudi. Nakkadana tomatoatta, appa ni korang gonyo di utamma. Ini, ini, ini. Jadi, mappanre tamma atau menghatamkan Al-Quran itu menjadi sunnah muakkadah yang hampir mendekati wajib. Kenapa diadakan malam ini mappanre tamma? Degaga lain kecuali bentuk syukurnya ibundanya, bapaknya, neneknya, kakeknya. Inilah caranya orang Pao menghargai Al-Quran. Magi mappanre tamma atau ikut tamma anana mangaji? Nasaba engka maka dalle'na. Jadi, iya tona nadapi dalleta, iya dato mappanre tamma. Karena begitu, Bapak Ibu sekalian, syukurnya ibundanya, bapaknya, neneknya, dan kakeknya, maka dibentuk seperti acara pengantin. Jadi, saya mohon maaf, kakak, ibunda dari ananda di panre tamma. Jadi, cedde ka salah alamat, Pak Imam. Cedde ka tawa, nasappa tasia, waseng tasia. Weh, jadi utelpon ni, nakka mani nakkada, tega ni Ustaz, kada kangka je, tapi pada bontingnge, kada iya tu panre tamma. Kaka usalah ni kongsi. Oh, iya, jokka mana, oh, naku kongsi-kongsi cara baik, kada, oh, panre tamma, panre tamma. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi, anandaku Muhammad bin Ihsan, jangki seperti yang lainnya. Purata ipanre tamma, tamma toni mangaji. Purata ipanre tamma, dena toni mangaji. Tapi justru purata ipanre tamma, dibentuk syukurnya bapakta, nagerekaki sapi. Napatudangki pada bottingnge. Doi manengngi nurissengnge. Rahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu dipanre tamma. Aja mu Upanritemma i gurukku Pak Imam, iya ku engka modala ifalari. Katutu coro-coro lo bolana Pak Imam, "Assalamualaikum Pak Imam." "Waalaikumsalam." Kada magi tu tengnga banni lamai. Iyanaro Pak Imam asenna botting loreng, de pa ni ammurusi berkasna ku kawai. Iyanaro masalah tu mamajjallo nenena, mi panritemma pona, degaga ni te panritemma na mate. Tamma di gappona. Iyanaro masalah tu lamai. Wedding gare palari. Gangkanna ipanritemma, ipanritemma ni, Pui mallari anakna monro. Isseng biasa pui mallari anakna monro, pui massi mangaji-ngajinna. Apa matu appotai anakta Muhammadul Ihsan pai, aja mupalabe pui mamangaji Muhammadul Ihsan. Pokoknya ganrusi mattaru-taru. Ini Bapak Ibu sekalian, inilah cara ta menghargai Al-Quran, Bapak Ibu. Pak, Makkah dan Madinah sampai malam ini mulia di mata kita. Dulu Makkah, Pak, tidak ada apa-apanya. Dulu Madinah tidak ada apa-apanya. Bahkan Makkah begitu kejam, Pak, pada saat penduduk Makkah pada saat itu. Tapi nasaba no'na akorangnge ri tana Makkah, no'na akorangnge ri Madinah, maka Makkah dan Madinah sampai malam ini mulia, karena salah satu akibatnya ada Al-Quran yang pernah turun di Makkah dan ada Al-Quran yang pernah turun di Madinah. Anakku, adindaku, anrikku Muhammadul Ihsan, iya kufangngapalakorengngi tauwe, maccaki mangaji, namuabbeang alemu lo massompa, tuwono tu lo riassomparangngi. Nasappani masigie. Saya ingat waktu pesantren Patobo, Pak. Ye, kelas 2 ka sanawiyah, malaki rekomendasi okko gurutta melo istoriko faimang, loki sappa masigi. Memang ceramah. Loni pada saat itu tangngasso, manggolo aja naku tappusanna kampungngero. Jadi loni pangolangi, makkeda insyaallah Pu Imang, meki menre maccarama siddi mappassempajang sibaku, luku matto asanna ero. Luku to, ya luku to. Iyanatu ditogi fana solang-solang ya sa. Lukman asatta luku no diraki. Jadi makkedani ro Pak Imam, insyaallah nak, besok malam ulamai ya. Aja nama tu pani besok malam pun ulamai. Loni. Ini bukan cerita bale, Pak. Kalau de tak percaya, ada namanya di Patobo itu namanya Larodding. Itulah motornya yang disewa. Disewa 6.000 rupiah. Ye, disewa motorona. Jokka naki ande pe mana jokka ni. Lettu kro, nakkedana Pu Imam, oh, maaf na, apa engka paccarama pole kabupaten. Na to menre. Motor isewai anna sapunna. Sigande nallisu yaro Lukman yaggandengi, apa alena ima ya maccarama. Aga lupodangi ko lalangi mo manuriksangi ro sibawakku. Aja mukecewa na. Engka mutu matu nangkawa masigi sappaki. Engka mutu matu nangkana Pu Imang sappaki. Dan terbukti, Bapak Ibu sekalian, teman saya kuliah di Makassar, saya kuliah di Parepare, temanku Pak Imam di Makassar, saya Pak makkatobba na keliling dan termasuk panita masigi sampai dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dalam artian adindaku Muhammadul Ihsan, iya ku magguru tauwe tidak boleh ada kata capek. Iya ku nasuruki emma'ta mangaji, nasuruki emma'ta magguru, tidak ada istilah kata capek. Iya ku melo sogi tauwe manrasa-rasa memang pajolo temu manurissang. Ada salah satu imam besar yang sering kita pakai fatwanya, Bapak Ibu, yang dikenal dengan Muhammad bin Idris Imam Syafi'i. Iyaro Muhammad bin Idris Imam Syafi'i, wettu maggurunna ko Makkah, cau gurunna, nakka limanna gurunna. Cappuni paddissengeng ku fagguru ye, bawa lo Madinah. Nakkedana indo'na, loko Madinah magguruna. Nakkasi limanna gurunna ko Madinah. Cappu toni paddissengeng ku pagguru ye. Makkedasi ero gurunna, bawa siseng lo Yaman. Nakkeda indo'na, iya ku loki jokka Yaman na mattuntu paddissengeng. Aja mulisu na, iya ku degaga kareba pole yassuro ko lisu. Jadi Muhammad bin Idris Imam Syafi'i anak adinda Muhammad bin Ihsan, degaga nabawa lo Yaman dengan niat menuntut ilmu. Sampai di Yaman, degaga karebanna bapak, emma'na makkeda lisuni. Mancaji ulama loppo koro, mancaji ulama loppo koro. Ri wattunaro ada salah satu syekh dari Yaman, lo Makkah, macceramah ko Makkah ye syekh. Makkeda iyaro sewe, menurut guru kami, Muhammad bin Idris Imam Syafi'i, lahir di Makkah, menjadi ulama di Yaman. Engkai koro salah satu jamaah indo'na Imam Syafi'i. Nakkeda indo'na, "Oh, tuo mofi ro pale kasi anakku." Purana macceramah, makkedai indo'na Imam Syafi'i, "Wahai Syekh, kalau engkau kembali ke Yaman, tanya guruta itu, Muhammad Idris Imam Syafi'i, bahwasanya ibumu telah mengizinkan engkau kembali ke kota Makkah." Sampainya kembali, Pak, meni lisu kampung. Degaga nabawa wettunna lo mattuntu paddissengeng, tapi wettunna me lisu kampung, maccio untae, maccio doie, maccio ulawengnge, maccio waramparangnge, degaga nabawa, tapi karena paddissengeng, maccio maneng waramparangnge diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Maka mari kita hidupkan Al-Quran dalam kehidupan sehari-hari kita. Dalam satu hadis Nabi, Bapak Ibu, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Golongan yang pertama yang dirindukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah talil Quran. Orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Yakule fatuo moi Korangnge, Bapak Ibu, okkoni tu napatabollo-bolloki pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan alhamdulillah, khususnya kampotta ini mai ko Mattiro Bulu, khususnya di Pao, ada satu rumah tahfiz, Pak, yang kalau tidak salah dibimbing langsung oleh salah satu sahabat kami, Haji Munawir. Sukkuruki iya kuangka pappangapala Korang ilaleng kampotta. De'ga pa nakkeda Nabitta, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran akan menjadi syifa. Nanti Al-Quran akan menjadi syafaat. Nanti Al-Quran menjadi al-huda, al-bayan, an-nur. Iyatu Akorangnge tania Akorang bawang asanna. Al-Quran bisa dinamakan as-syifa sebagai obat, syafaat sebagai petunjuk, Al-Furqan, An-Nur sebagai cahaya dalam kehidupan sehari-hari kita. Tapi bagaimana caranya supaya Al-Quran menjadi cahaya dalam kehidupan sehari-hari kita? Mesti le baca-baca fi Qurannya. Marepe tu napodang paccaramang, "Qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah." Satu huruf dalam Al-Quran itu, Bapak Ibu, 10 nilai pahalanya. Apalagi ni siaga ayat le baca. Setiap hari kita baca Al-Fatihah, yang massempajang moi tauwe, Pak, tuli nabaca tu Al-Fatihah. Coba kita hitung berapa huruf dalam suratul Fatihah yang sering kita baca dan nilai pahalanya 10, Bapak Ibu. Pa iyapa tu ku massempajang tauwe, iyapa tu nakkada sempajang ku dibaca Al-Fatihah. Mangka to tu mappagguru de' sikanre magguru. Kada fukatte uruntuni alisena sempajang. Kada aga, na de' napala sempajang tamakuku iya sempajang tamakuku katte namu de' kusalonro aku pura tona. Kada sempajang apa, kada sempajang appai sulapa. Kada iya rumagero, ada api totto, angin runtu, wai sujud, tanah tudang, kumpayaku. Sempajang kuttu, Pak. Saya mohon maaf, adindaku Manu Izanna. Mudah-mudahan kelak nantinya, kalaupun engkau tidak menjadi ustaz, tidak menjadi penghafal Al-Quran, tapi setidaknya diku bisa ki jadi imam nanti di antara keluarga-keluargata. Yang pastinya bisa ki jadi imam di antara keluargata nantinya. Ye, iyapa tu nibaca, iyapa tu to massempajang ku dibaca Al-Fatihah, apa ku panguppu napa de' gaga masalah. Jadi engkaga lakketta kebetulan de' nadapi lo masigi, Bu, na mappassempajang ko bolata. Na kuluanna rakaat pertama, kuluanna rakaat kedua, aja mapprotes monri. Nambagai rakaat kedua tappa kuluanna si tappa matti ko, "Woi, purani onna." Nakkeda lakkeng papprotes toi. Oh, maroca di sempajang. Sa, sabu. Kuluanna me nabagi dua sato. Iyanatu ampai anandaku Mammanur Isan, le panre tammaki ko amma'ta neneta iwennie, supaya kelak nantinya aja. Engka pa siminggu mappassempajang ko bolana, mohon maaf. Subuh kulualla, isa kulualla, magribi kulualla, wala doli, coppa bena kulualla si. Giling lakkenna, "Woi, inna a'taina apo?" Akkeda benena, "Maroca sempajang apa nakeppui mati, mati ka cobi-cobi ka." Nakkedana Bapak Ibu sekalian, benena, "Engka memang ga muapala laingnge?" Sasempajangnge, Bu, memang sanasa Ustaz Lukman, tapi bosan mutoki tu idi orangnge tuli tu iyatu muganrusukekki. Jadi aga kira-kira me muala? Nakkeda, "Kuapalani kuliah." Oh, kuliah lalo si menala ku imang. Idi pannang atau ko pesantrengnge, yakku mega passempajang witri, karena kami di pesantren Patobu, Pak, rutin dengan witir kami dengan tahajud dulu. Yakku mega mappasempajang witri pada saat itu, niakka kuliah me iyala, namo iya pa mate darasa lalo. Istilah hafiz Al-Quran, penghafal Al-Quran, le darasa i, le yulang-yulangi jolo, nappa yala pangnguppu. Pada gagi yanu, Pak, Bu. Kuliah nala annang ayat, mancaji 12, de nami lattu mo menulis. Coba ga lanjut mo menulis. Wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidun ma abattum. Lanjut. Wala antum abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliya din. Nah. Clear kan? Tiga guru mengaji nih. Alhamdulillah, masya Allah. Ini Bapak Ibu sekalian, cocok. Annang ayat, Pak, iyaro kuliah. Annang ayat. Biasa mancaji 12 ayat ro. Pasigali-gali. Karena botting paru, Pak, na battu toni selang, tappa iyaro na, "Wala antum abiduna ma a'bud, la ana abidun ma abadtu, wala antum abiduna ma a'bud." Nulle palekoi, makkeda aga jelekku nar. Tuli iyaro makkuli-kuli, makkere-kere matua barunna, matua baru, igarra. Lago! Tassela botting parue, tappallesse sala. Lakum dinukum waladdin. Lisu pemal Fatihah. Senang. Jadi kufurani pada tambah baja kupu imam Rizal, ulang-ulang terus. Aja lalu mempaliu baca. Ini banyak terjadi, Pak. Saya alhamdulillah lulus, Bapak Ibu sekalian, P3K, ditempatkan sebagai penyuluh agama di KUA Kecamatan Mattero Sompa. Biasa wengkalinga-kalinga ro kui cating ro kakanda, botting parue. Apa biasa wengkalinga pakkutanana penghulue. Yang pertama aga napodangi calon bottingnge mo mandarissang. Makkedai, "Massempajang moki gana name botting?" Engka calon botting paloppo pasorana, iye. Biasa moki lo mabberejama ko kampotta na tappa meki botting. Iye, nakkedana pengulue, "Siaga pale pintuna masigimu monro mabberejama na?" Kada lima. Ai, salahnya. Nakkedana pengulu, "Loppo pa tu masigimu na ku lima pintunna?" Tellumi biasana na. Kada, "Oh, ku bilang tu pintunna ku lima yolo." Cocok to iye. Cocok to iye. Yang kedua pertanyaannya, aga sina kutanangi? Makkeda pakkutanana, "Macca moki mangaji na be botting?" Alhamdulillah. Macca moka purani pada tamma. Buka gare korangnge, suruh tu buka korang se. Le buka korangnge, nakkedana pak penghulue, "Bacaki gare Al-Ikhlas." Nabaca sa, nabaca. Nabaca Al-Ikhlas, cuman mohon maaf, "Qul a'udzu birabbil falaq" najillo. Karena modal napa? De nadupai, Pak. Napalani makkeda engka yaseng Al-Ikhlas, Qul huwallah, engka yaseng Al-Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq, tapi de nadupai, tega yaseng Qul huwallah, tega yaseng Al-Ikhlas. Mappatoni tu idi ibu-ibu majelis taklim. Yakku kalau ibu-ibu majelis taklim, Pak, murampeang surah Yasin, yakin dan pasti napa maneng. Ibu-ibu ku musuro massura Yasin, nakkido-kido mi ulunna makkoe. Apalagi ku melattu, sedia memang timunna turu jauh. Ini mohon maaf. Padahal tadampai kamar aja Bapak Ibu sekalian. Nah, pertanyaan yang ketiga yang biasa ditanyakan Bapak Ibu sekalian. Nah, ini biasa terjebak di sini Muhammad Nur Ihsan juga. Macca moki gana masyahada me botting. Ah, biasa napasang sapi koe. Maccaka, asyhadaki gare, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau syahadat, Ustaz, asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu. Ah, Kalau salawat, Allahumma, cocok, aja pasapi-sapi. Iya, namuna pala mate nanae pa suruh tu pakkuli-kuli. Isuro ni massada ya tu, sada tiga re, Allahumma salli sallim. Salawat itu berubah ni pale-pale. De na berubah itu betul de muafalai. Termasuk ibu-ibu majelis taklim, mohon maaf, Bu, maaf. Manappa ku sittama kampong tapau pai. Saya terakhir masuk takziah waktu naro ketua na polisi pakkori laleng. Termasuk ibu majelis taklim, ada juga pernah tanya saya, "Ustaz, cawa-cawai, maka kamaga ki, Bu, Ustaz, liwa ji watanna sempajang sunna dua e, apa tangabanni, Pak?" Makkada kala natikku napasisapi. Jadi kufunai makkada ka, aga pale mawata, aga pale magampang, Bu, oh, dicawa-cawai. Ah, Ustaz, sempajang tahajud e, apa ilemo? Kagala tikku sisapi sotta. Yakku tahajud, Bu, tangabanni. Yang kedua, ele. Ini Bapak Ibu sekalian. Ingat ini, ada, tadampai ke maraja. Ada beberapa dalam Al-Quran itu, ada ndaku menurut Ihsan, 30 juz dalam Al-Quran, 114 surah. Ada surah-surah yang sering dibaca dalam Al-Quran dan sering diamalkan. Ada yang sering amalkan surah Rahman yang jumlah ayatnya 78. Ada yang sering amalkan surah Kahf yang jumlah ayatnya 110. Ada yang sering amalkan surah Yasin jumlah ayatnya 83. Ada yang sering amalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96, Bapak Ibu sekalian. Inilah yang sering diamalkan. Bahkan ada yang sering amalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, Bapak Ibu. Dalam surah, salah satu surah sebagai surah pembuka rezeki dalam Al-Quran, amalkan ini anakku, yaitu adalah surah Al-Waqiah, surah pembuka rezeki. Jumlah ayatnya 96. Tapi kalau kita baca ini, Bu, biasanya dan lebih afdal utamanya dibaca ini, walaupun semua waktu itu afdal dan utama, tapi kebiasaan yang bagusnya dibaca setelah sholat subuh, sebelum kita keluar mencari rezeki kita, termasuk suami kita. Baca maki surah Al-Waqiah. Pas di ayat 89 dalam surah Al-Waqiah, diamki sejenak kero, nona kiro magga. Onrona onrotta makkedo limatta, millau dalle ri Puang Allahu Ta'ala. De'gaga yonro millau dalle kecuali ko Puang Allahu Ta'ala. Kalau pas dibaca ayat 89 dalam surah Al-Waqiah. Ada sahabat, Bapak Ibu, napoji ladda surah Al-Waqiah. Oh, napoji ladda, ongkona. Ih, pada-pada tu, tu biasa di guru, magguru ki mallago-lago. Engka tu ongkona. Oh, ongkona. Subhanalladzi asra. Tapi mohon maaf, yundagaki mattilawa na mammaulu to niang berrusukangi. Asra, acara paccaramai, acara aga pale iye. Nakkeda acara maulu mana ke Isra Mi'raj nabaca. Aja, aja nakkeda yoniro ongko, aja. Ini mohon maaf, mesti disesuaikan. Ah, jadi ada salah satu sahabat napoji ladda surah Al-Waqiah, ongkona. Setiap dia baca setelah sholat subuh, pernah dia baca ini surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah. Tega yaseng khusyuk mangaji, betul-betul tidak peduli dengan yang lain. Betul-betul tidak peduli dengan yang lain. Ka biasaki mangaji, Pak, mangajiki mannasu tokki, mangajiki mangassore satokki. Ka biasa. Mangassore saki le bukka to kurangi ko pakkai. Wala talbizul haqqa bil, oh. Oh. To? Penre ne, arrene itu. Apa mangaji ka jolo? Mangaji ki yolo bolata silolo kacamatatta, iya lalo yando kacamatatta, iya lalo yando kacamatatta. Salah ga bateta mangaji, cocok, cuma de to khusyuk. Tapi sahabat Nabi ini pernah mengaji khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman Bapak Ibu, yasengnge khusyuk, mohon maaf, itulah ikhtiar kita, usahata yasengnge khusyuk. Usahata yasengnge khusyuk. Apa itu kuma sampai Allahu Akbar, Allahu Akbar, yakin dan pasti rifaringngerang dari wettutta massempajang, engka sobo-sobo, tannia Puang Allah Taala ingngerang. Iyanatu apa, assalamualaikum, assalamualaikum. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Subhanallah, subhanallah. Itempele-tempele ro onna, Pak, paringngerang sobbota ri Puang Allah Ta'ala melalui istighfar, melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro sahabat Nabitta mana baca di surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tapi terganggu kekhusyuanna, Bapak Ibu, waktunna nabaca surah Al-Waqiah. Kenapa terganggu kekhusyuannya? Nasaba semakin nabaca surah Al-Waqiah pada saat itu, de napaya mengaru nyarangi kemudian bolana. Nabacai mengarusi, nabacai mengarusi. Sehingga napajai karena terganggu kekhusyuannya, apa mengaru nyarangi kemudian bolana. Menghadap kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de napaya mengaru nyarangi kemudian bolaku." Makkeda Nabitta, "Andaika mufalettu baca surah Al-Waqiahmu, maka leppa nyarangi mengaru, nasaba de nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, Bapak Ibu sekalian." Ini luar biasanya, Pak. Jadi, jadikan Al-Quran di tengah-tengah rumahta sebagai an-nur. Iyapa tu nalari setangnge ilaleng bolata, Pak, Bu, iya ku ibaca Qurangnge. Iyami ku mupajangi, atau tu biasa bola pada setengah meter. Setengah meter nataro ko ruang tamunna tu, pada tu setengah meter warna emas. Toh, biasa tu ikutanai makkeda, "Aga iye we?" Kada kaligrafi, Ustaz. Aga bacana? Nakkeda Ayatul Kursi, surah Yasin. Baca-baca lo, baca-baca. Gaga puna, gaga tamu kutanaiki. Aga to bola biasa pulo ku imang, monrina tosi pintuna gantung-gantung polo silolo minyak-minyak. Nakkeda aga iye, nakkeda wah, anu, Ustaz, pajaga setang. Karena supaya baik, supaya de natama setang. Kaka, dua rupa apa tu setang? Minal jinnati wan nas, ceddi mallino, ceddi de mallino. Bu, iya ku setang mallino, Bu, nalalolo minyak-minyak iye. Deh? Engka tau ita, Pak, loi penrek kota. Mali Ayatul Kursi ero mabiccu ero, stiker mabiccu e, Ayatul Kursi. Napadekke monrina pintunna. Supaya de naseng natama setangnge. Pas nabukka pintunna, lari maneng tama setangnge. Pas melo magaribi, natutu pintunna. Natutu pintunna, melo magaribi. Melo apa su setangnge? De najaji su, pappita Ayatul Kursinna. Lantappe makkaseta-setangeng. Jadi Al-Quran itu nanti terhindar, ipabelai setang ila bola kalau dibaca. Maka ada salah satu amalan Nabi itu, Pak, Bu. Apa amalan Nabi? Bi suratil Baqarati la yadkhulu syaitan. Kalau kita mau jauhkan rumahta dari syaitan yang terlihat dan tidak terlihat dalam rumahta, bi suratil Baqarati la yadkhulu syaitan. Banyak-banyaki amalkan baca surah Al-Baqarah dalam rumahta. Jumlah ayatnya surah Al-Baqarah, kalau tidak salah, 286. Ya, ku de mulle patemma silolona iyaro surah Al-Baqarah, wedding le cicili subuh, duhur, isya, magaribi, Bapak Ibu dan sebagainya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mohon maaf. Pangkatoje, Pak. Nalaru tosi ro akorang. Kada Ustaz, kada dia. Engka gaja ro wedding baca-baca laleng Quran, Ustaz, supaya magarette anakku massu. Nah, kada pole ni mapparessa, kada pole na Ustaz, orani naku. Makkada to harus deppe na iya to Ustaz. Oleh tona, makkunrai tosi iya. Makkada Ustaz, sebaca surah Yusuf, idi orani, idi Maryam. Lisu di bolana, maparo suarana, bulan-bulan nabaca surah Yusuf. Massu anakna, maja tampana. Natelpon ustaz, "Ustaz, pabballeakko." Kada ustaz, "Siapa nangka?" "Ah, maparo suara baca surah Yusuf, massu anakku, maja tampana." Nah, kada ustaz, "Aja macai, Bu." Kada, "Ah, macai ka." "Aja macai, foto lakkemu kiri lamai. Muduppai." Mai ite assaranna. Jadi kalau Ananda Muhammad Nur Isa magaratta iya wenni wajar, ite ammana, cocok. Tega bapana. Nah, itulah. Ini Bapak Ibu sekalian. Ini di belakang sementara. Jadi saya mau maaf tadampai kamaranya. Jadi Al-Quran ini makkeda, melo ka baca surah Yusuf supaya massu anakku magaratta. Magaratta apa? Ada masuk nonaktifnya. Palingan itu 40 no, komi tu garattae. Macantik, Bu, ada masa nonaktifnya, Bu. Palingan cantik itu 50 tahun, Bu. 50 tahun menre, Bu, pasangkai le cowokna, lisu-lisu makkarifu. Ini mohon maaf. Tapi liwe' pekanja'na ku macca mengaji anana'e, nasikanjakang sifa'na, weh, degaga natappu, Pak. Monri pitu guru pengajinna tappu. Yakku anana macca mangaji, anana macca mappasempajang, tappa niga nasappa? Itu anak iro. Anakna ya anu. Saya mohon maaf, taddampengengka maraja Bapak Ibu. Saya punya adik angkat, Pak, di Ujung Tape rumahnya sebelum masjid. Ipabbalu-balu kula nakro. Dua kali diwisuda, dua kali khatam 30 juz. Satu kali di Masjid Raya, satu kali di Makassar. Apakah ibunya ustazah? Tidak. Apakah bapaknya ustazah? Tidak juga. Ibunya padang kabbale, bapakna padang kabbale. Jokka ku subuh, Pak, lo maddang kabbale. Tapi anaknya bisa menghatamkan Al-Quran, dihafal 30 juz, dua kali wisuda. Karena tu biasa kupodanto kampokku ku to sulo. Nakajaja mupandang enteng tauwe, namoni paddara indo'na, paddara ambo'na, atau bahasa kasarane, bahasa kasarane. Ambo'na panga-panga, indo'na panggosi. Tapi ku anakna maccekke yase mimbar maccarama, aja mita ambo'na, aja mita indo'na, ita anakna mappangaja yolota. Tapi namuni ambo'na ustaz, indo'na ustaz, tapi ku anakna mappangusaha, tidak mungkin makkedaki, "Acciori, apa ustaz mu ambo'na?" Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Maka jadikan Al-Quran sebagai petunjuk dalam kehidupan kita. Inilah yang dikatakan dalam hadis Nabi, Bapak Ibu sekalian, talil Quran. Hidupkan Al-Quran, Bapak Ibu, di tengah-tengah kita ini. Saya ulangi kembali dan saya katakan kembali tadi, Makkah dan Madinah. Degaga tau pada melo Makkah, melo manekki lo Makkah. Ya kuto pole Makkah, pole ki umrah, pole ki haji. Ni carita mana je tau sengaranna kuro Makkah. Kenapa Makkah Madinah masengarang lettu makkue? Ada Al-Quran, Pak, yang diturunkan secara beransur-ansur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di sana. Paling sumana itu kapang pammakke budi. Alhamdulillah. Khususnya Kabupaten Pinrang. Lah, di Sumaneng. Apodang-podangngi ro pungajina pole Makkah. Pungaji itu dia tu na depa tolo Makkah. Biasa mutogi tu mabbissa panni sibawa. Degana meggissa panni. Pungaji iyaro tu mudepa melo tana Makkah. Ikuloki mangantara botting, menreki mana moto otoe. Detto tu mappili-pili mere. Oi, ko muaye, pungaji, pungaji, pungaji. Ko pungaji. Oh, lari pai mana pungaji oto kanja. Engka topa ibu-ibu tanni aji lari to menre paling kita oto kanja. Ipasibici ki kasi. Sala enre anggotae. Nakkadana ri guru ede ku sala enre otoku menre. Monanno pungaji. Jillorang agare ko mepenrappai. Tau kaminang sogi, kepitu, kekarua, ke-10 lo tana Makkah wukku Arafah. Lisu penra, kepitu to lo pungaji. Oke, pungaji, pungaji, pungaji. Mureppai majelis taklim. Mesti ini engkau pelihara anakku memanukisa. Di samping macam de tu na macam mangaji tau. De na macam ifalalu alewe. De na macam maddufa to Al-Quran, tapi semua dalam isi Al-Quran itu, Bapak Ibu sekalian, adalah rahmat, hidayah, pengingat. Ini mohon maaf Bapak Ibu, magi na tu magguru mangaji supaya dapat petunjuk. Magi na tu mai maddufa mangaji supaya engka lalang pertama ki Bapak Ibu sekalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tu anak-anak irempe mangaji. Kalau sampai hari ini kita tidak mampu menghafal Al-Quran, jadikan anak atau cucu tak ada yang penghafal Al-Quran. Dan luar biasanya, Pak Bu, anak yang khatam 30 juz, bisa sampai 30 juz dia hafal Al-Quran, maka tujuh keturunan nantinya ya bisa lenda tama ilo surga pamasena Puang Allah Ta'ala. Tapi aja semua kali cara magu, engka gana apa penghafal Al-Quran, nenena de na massempajang. Ada nalenreni mako appo tattama, itu sinakkuaro bos. Makanya pertama. Yang kedua, jadi mulai apa acara seperti ini pasti tidak pernah panjang. Acara pengajian pengantin dengan acara seperti ini. Apa engka tamu me massolo iwani, de nalo baja, pemarip baja. Nah, melo apa suruntu mau manurisa, melo suruntu amanah. Keper Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, ada pina terakhir. Al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan. Lidahta yang selalu menyebut kalimat-kalimat yang baik, lidahta yang selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anandaku menurut Islam. Biasa iyewa mamata. Ndak pernah gitu. Jemaah masih kau deh. Bapak, ndak pernah dijawab bapak. Nenek, ndak pernah sih. Alhamdulillah. Ini mohon maaf, Pak. Iyaro Luqmanul Hakim pernah diperintahkan oleh rajanya. Makkeda rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua e." Keda, "Yagi raja?" "Bembe yang pertama gerei, nappa mualenga kaminang makanja koro bembe pertama e. Yakko purani mugere iyaro, alenga kaminang makanja e, bembe kedua gere toi. Alenga kaminang maja e bembe kedua e." Nagere Luqmanul Hakim bembe pertama e, nateppa di laleng, makkeda kaminang makanja iyaro raja. Nagere bembe kedua e, nateppa di laleng, makkeda, "Iya kaminang maja, iya kaminang maja raja." Nakkedana rajana, "Mana tu lilana? Makanja lilana, maja lilana." Beginilah gambaran manusia, raja. Kalau manusia tidak mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, ya, pada rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek, Bapak Ibu sekalian. "Man amana billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyaqul khairan aw liyasmut. Yakko carita de na jelas, aja na mupalebbi, aja na mupakurangi, papassi. Ini mohon maaf, istilah kerennya Pak Gosip. Tapi alhamdulillah, selama saya masuk di Pao ceramah, degaga Pak Gosip ku Pao. Cocok, Bu? Cocok. Degaga? Ibu-ibu Pao? Yang mulai degaga? Ibu-ibu Pannasue degaga? Alhamdulillah, degaga memang aku. Ini falyaqul khairan aw liyasmut, hendaknya berkata baik. Makanya, Pak, kenapa kita sering membaca Al-Quran? Supaya marepe itappu asenna Puang Allah Ta'ala. Perkataan Nabi kan, perkataan Allah kan dalam Al-Quran, Pak. Setiap hadis Nabi adalah perkataannya, setiap hadis Nabi adalah perbuatannya. Ini mohon maaf, tadampai kamaraja. Makanya kenapa dibaca-baca itu Al-Quran, Bapak Ibu? Di samping di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala, matata ipassikiri, timutta ipassikiri, akkatta ipassikiri oleh Allah Ta'ala ketika, termasuk ketika membaca Al-Quran di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, muhafiz lisan, ijaga-jagai lilata, termasuk menyebut-nyebut nama Allah. Ada itu saya lihat, Pak, tasbih-tasbih digital. Iya. Saya punya teman letting, Pak, di Pao, Haja Cica itu yang sering ke umrah itu. Ya, apa sakit koro. Ada meki silo umrah nak kade. Ya, ada tasbih-tasbih digital nah, pesse-pesse. Ada alhamdulillah. Kasih ada dua lo sih nah. Apa masuk tu mani bola lo, liwat tu mati lagi. Ya, nonton pesse-pesse. Subhanallah, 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 subhanallah. Magi jena massikkiri-sikkiri tau ko, mana mangaji-ngaji tau. Apa mi ipakeng alewe, aja ga mencakkalupa. Contoh-contoh apa? Melo lakketta lo galungnge, tappa lanya gonci motorona. Mappasangking apa? Ah, obo, kayak asik bola, cok. Obo, de mita gonci motoro, obo. Engka apa ibu-ibu pada pacelleng ulunna. Anro palenna. Tattambani kereng-kerenna. Nakkedana bapak, "Noko mai, noko mai, noko mai, noko mai." Taddeppa-deppa maneng, aga ji tu majjalo-jalo pamere, iko ko tu. De kukutanai ko, Bu, belle kusse anro ku palenna. Aga dara kutanai ki lakketta ku nusse anrona palenna. Jadi aga pale podangi lakketta ku makkutana de mita ko podangi lakketta. Ingngarang-ngarangi gare, Pak, tega tapalenna. Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampai me ifaringngarangi. Akko toniro anandaku Muhammad Nur Ihsan, magi dipanre temmaki baja. Nasaba me kifaringngarangi, pura kitu biasa temma mengaji, dua korang le pake temma mengaji. Jadi meki nafaringngarangi Pu Imang, mudupa moga iye Korangnge, mubaca moga iye Korangnge. Dan Bapak Ibu sekalian, akko toniro iya kutu massikkiri, me ifaringngarangi pemeng allau ri Puang Allahu Ta'ala. Termasuk ku makkereng-kereng atitta, Bu, peco bawang ni je sikkiri, aja na mulo ammani manre bale. Takko tu pusing, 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 pusing. Ammani, ammani, ammani. Lokka maneng, jokka maneng, pa majelis taklim, apalagi na maropi. Lattu koro, lima basket napesang anggotana. Ah, me napatannang atinna, tattambami pusinna. Peco bawang. Saya mau maaf ke kanda guru tapai manna. Saya biasa, bahkan sering sampaikan ini. Biasa kita pertama YouTube tahu. Onroanna biasa makkereng-kereng atikku ya, Pak. Ya kuyundang maccarama ceddimi, Pak. Ceramah, ceramah apa saja tu? Ceramah maulu. Apa nangka, Ustaz? Biasa makkereng-kereng atikku. Makanya itu data silampu mana Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, Pak Kua. Tappangka pangiteng lalo yolona Ustaz, liwa luppuna panting na bawa, nataro yolona Pak Camat. Tappa matti atikku kabbau, labani andalannya. Tania roca, sana roca. Iyareng to Pak Kapolsek, iyareng to Pak Danramil, Pak Kua, degaga yolona Ustaz, tattamba rocana atinna. Akhirnya, Pak Bu, yakku maroca atitta makkuaro, malempo-lempo atitta makkuaro, pecokang sikkiri. Tappa kuppeco memang istighfar sebelum ku menre maccarama, "Astaghfirullahaladzim, dodok patappaku Puang, ku gara-gara pattelloppo naloka mammaulu." Pokokna ku allufeni pattelloppoe, apa matandani. Dena makkereng-kereng. Apa iya tu ku iya makkereng-kereng, pa makkereng-kereng to, tu iya makkereng-kereng to iye. Engka to kutanaiki, am samanna tu memang jalo tauwe. Iye, makanya pa ku allufeni ro. Matandani apa purani ku pecoka sikkiri. Menreka maccarama ku allufeni de. Puraku maccarama ku allufeni. Puraku manre beppa massuna pole masi. Pokokna ku allupai. Melo mana menre yase otoe, tappangka panita pole monri, alliki tonga nataro pantelloppo. Ustaz, bukai loppo patawamu e. Kusappuru aloku, inilah janji Allah. "Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Siapa yang bertakwa kepada Allah, di dalam hatinya Allah, di dalam hatinya menyebut nama Allah, di dalam hatinya de nengka makere selalu nama Allah, maka yakin dan pasti, Bapak Ibu, bekal yang sebaik-baiknya adalah takwa kepada Allah subhanahu wa taala. Dalle itu lao ko makanjami tappa dengan roca ilalang atitta. Kagau pappawalana sikkiri, pappawalana pappicoi. Ini Bapak Ibu sekalian. Yang paling terakhir Bapak Ibu sekalian, wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar. Wih, alhamdulillah. Ibu Wardani, malam ini sitoppo-toppo, oi. Soaga ro. Soanja. Ada, ada. Lanjutanna daging kurban. Coto mati yang tu. Ukuru mate coto, rana benekon. Kata tu paccarama kan ala pabbura, aja ala pabbura, ku menre memang kolesterol. Panrasa ki, Bos. Iye, jadi matu ku manre pi coto pe yaro pe, ku liwa-liwa, aja mota liwa. Iye, saya mau mapa. Wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar. Banyak bapak-bapak di sini, Pak, pole masigi kasi mattaru lame di nalui sebolana. Pasti dia pura-pura manre wani. Yakin dan pasti. Anggaro matu, Pak. Aja lalo nakkeda tessidi memang muala. Mario mitu emma'na Nurisa ku memang cappu kero cocok. Cocok. Ero pa nasu-nasu monri doko memang ni. Doko memang ni mama Mario mi. Ingarengngi, ingarengngi. Mama, bapak, kakek, neneknya Muhammad Nur Ihsan, ma naqasat sadaqatun min mal, degaga tu maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala, degaga. Engka ngapai to maraja sidakka ipakasiasi, degaga. Nakkedana si Puang Allahu Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Nakkedana Puang Allahu Ta'ala, infakkan sebagian harta yang engkau miliki. Appalalo memang warampara mappunnai sebelum matemu. Maka malam ini tanda syukurnya keluarganya Ananda Muhammad Nur Ihsan, namassu hartana sebagian, nallia sapi, nallia daging, nallia beppa, dia sedekahkan kepada kita. Nappalalo memang ni Nur Puang Allahu Ta'ala. Yakku mate baja sangade, engka duppai ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Kan iyatu ku mappalalongi tau ya, engka duppaiki. Engka tu doi kukiring 500 juta, malliang tana kupau, yalliang. 500 juta kukiring ma, jagai patottonga bola. 500 juta kukiring ma, jagai alliang oto. 500 juta kukiring ma, jagai abbuareng wale mo di bolaku. Oh, apa nakiring pasompa? Video gare ma, engka tanamu, engka bolamu, engka otomu, engka walemu. Nita, masiri lisu, apa jagai? Apa tuli tu di banyak sangadie? Kewajiban dari Ibunda Wardani dengan bapak, dengan suami tercinta, yang pertama adalah memberikan nama anaknya Muhammad Nur. Engkani asenna Nabitta, engka toni cahayana. Yang kedua, kewajiban keduanya adalah nalalluangi anakna magguru mangaji. Dan kewajiban selanjutnya adalah nafabbene matu anakna. Tapi melo mabbene, Ustaz? Melo. Mana bisa kira-kira berapa? Depa, depa bisa nggak? Ya, ya. Sila. Iya, ini mulai apa? Cekar mulai, siapa namanya? Ini, itu kewajibannya. Tapi malam ini, Bapak Ibu, nasidakkakan oleh aleta maneng. Ini itu. De tu na, de gaga pakasa. Na tuli meja lisu taku melo pakkiringang. Ai, iya mi pangka pasompa, Pak. Allisu bawang mi. Na de gaga ole-ole. Nalli ciddi mo. Ah, biasa lattu tangnga bandi ku pau. Bo, kada ku pare-pare ya. Made lattu bolaina, anu, Bo. De gaga ole-ole kuali na bali bola ri parellonna. Apa toni rupa? Iya ku de mulallung anakta massempajang, de mulallung anakta magguru mangaji, niga na memang tu bacangekki akurang ku mate ki. Iya ku de mulallung anakta massempajang, niga na matu memelo doangekki ku mate ki. Nah, harta yang paling sesungguhnya yang kita tinggalkan nanti, Ibu, Kakanda Wardani, de gaga lain kecuali adalah anak yang soleh dan solehah. Sana, apa sini, Ibu? Dua, apa pun sini. Iya. Tidak ada harta yang paling berharga yang ditinggalkan nantinya, anakta yang mampu membisikkan di telingata. Ananda Abu Muhammad Nurisan, furagana mabbene baja sangadie di A. Tania baja, baja kosong dia. Aja lalo mallupai indo'mu na. Jangan lupakan ibu na. Ananda Abu Muhammad Nurisan, mohon maaf na. Ada anak-anak di Pandetamma menangis. Kenapa menangis? Karena tidak ada ibunya yang saksikan. Ada anak-anak di Pandetamma anak menangis. Kenapa? Karena tidak ada bapaknya yang saksikan. Ada anak-anak yang menangis karena tidak ada kakek neneknya. Malam ini syukur kina ada ibuta, bapakta, kakekta yang menyaksikan kita duduk di pelaminan mengaji. Maka jangan kita pernah lawan mama nah. Kalaupun besok-besok kita lawan mama, kembali kita peluk mama dan beristighfar. Ada anak pesantren, Pak, dibawa jauh. Apa liwa battana, dibawa lo pesantren. Nakada makna, aja lisu, ya kude muapal 30 juz, de macam ceramah. Lo dikasih orang pesantren, de napaja terri, de na memang sara sibawa makna, amakna terri to, apa de gaga tu indo memang sara kasi anakna di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampainya di pesantren, belajar mengaji, menghafal Al-Quran, pintar Bapak Ibu ceramah, berpuluh-puluh tahun tinggal di pesantren, maccani mangapala, maccani mangaji, macca tuli macceramah. Me'ni lisu, Pak, dengan begitu rindunya. Tapi apa yang terjadi, anandaku Muhammad Nur Ihsan? Ketika anak pesantren ini pulang ke rumahnya, nita bendera putih yolona bolana Muhammad Nur Ihsan. Lari tama bolana, napoda bapana, "Bapak, siapa yang meninggal, Bapak? Bapak, siapa meninggal?" Nabuka iyaro kain kafangnge, ternyata ibunya yang meninggal. Apa yang dikatakan anak pesantren ini? "Bu, oh, Bu, maccana mangapala Quran, Bu, maccana mangaji, Bu, melo naparengkalingakki 30 juz, Bu, maccana maccarama, Bu, pajani batta anakmu." Tapi ibunya tidak bisa lagi bangun, wahai adindaku Muhammad Nur Ihsan. Tapi malam ini syukur kina, karena ibuta menyaksikan kita, ibuta mensedekahkan hartanya hanyalah untuk perjuangan kita supaya anaknya bisa menjadi anak yang soleh dan soleha. Bapak Ibu sekalian, mega sebenarnya mekufadaki, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mari kita berdoa, Bapak Ibu. Mudah-mudahan doa malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anandaku Muhammad Nur Ihsan, mari kita nanti yang baca Al-Fatihah. Setelah itu saya lanjut dengan doa, Bapak Ibu sekalian. Kita beristighfar dulu, mohon maaf, ibu-ibu majelis taklim, terdampai kapuang, kita sama-sama dulu beristighfar dulu. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Walhamdulillah. ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sebelum kami berdoa kepada-Mu, ya Allah, kami membacakan suratul Fatihah, keberkahan suratul Fatihah diperuntukkan kepada seluruh keluarganya. Mudah-mudahan dalam acara penamatan Al-Quran ini selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan rahmat dan keberkahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallahul azim. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، بل الأحياء منهم والأموات، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل بلدتنا هذه آمنة مطمئنة. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah anak kami Muhammadul Ihsan, ya Allah, anak yang saleh, ya Allah, anak yang saleh, ya Allah. Eh, Puangku, marajai baja sengngani anrikku Muhammadul Ihsan, narekko cakkalufai Puang, tafakaingai kasi lao ri decengnge, tafakaingai lao ri decengnge. Oh anrikku Muhammadul Ihsan, narekko purani panre tamma baja ri gurutta Pima, aja mallupai Korang indi, de napaja tabaca, de napaja talupa. Amalkangngi akorangnge laleng kehidupan sehari-hari tandikku, amalkangngi Al-Qur'angnge dalam kehidupan sehari-haritta. Iyanatu akorangnge mancaji petunjuk dalam kehidupan sehari-haritta. Degaga akkatangngi massa'na idi tau sallangnge anrikku, kecuali perkataan Allah, iyanaritu akorangnge. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah, dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil. Oh anrikku Muhammadul Ihsan, aja lalo nasakkarupa mupodangngi amma'muna, aja lalo mujillo-jilloi amma'muna, aja lalo mugarra-garrai amma'muna, aja lalo nasakkarupa mupodangngi bapa'mu, nenemu, kakemu, iyanatu maneng duai pajajiatta, indo'ta sideppemu tu anrikku Muhammadul Ihsan. Asera uleng kasi mupasala-sala jokkana, de tu namanyameng tinrona amma'mu ndi, de namanyameng anrena kasi amma' Muhammadul Ihsan, wettutta natampu, wettutta najajiang siokko lino, ipatabollo-bollo tu darana indo, antara hidup dan mati, antara hidup dan mati. Papu taddampangi kamarajang ke hadere, narekko tuo mopi indo'ta ri bolata pabu, aja namalamma timutta, aja namalamma pajjillota kasi sakkarupani podangngi. Engka to sogi pura podangnga, Ustaz, bennengnge weddingngi baja 1 miliar, Ustaz. ubaja 1 miliar, yang penting lisu cinampa tuo indoku, Ustaz. Meloka mammaui indoku, meloka milo dampakko indoku, meloka pakke indoku, Ustaz. Makkadaka, degaga nangkana yatu doimu 1 miliar, bagi banding tokka-tokka ajeta wattutta kasi natampu indo, makkuato tu ritalla ambo, taddampangika maraja lao ri amma'na Muhammadul Ihsan, aja lalo muallupai bapata, deki gaga lahirkan ana macca mangaji, ku tania perjuanganna bapata rawaki mappammula biccuta. Iyanatu bapata nabbeassiri sappa dalle hallala, maddara-dara ajena ri tengngana jama-jamanna, maddara-dara limanna kasi ri tengngana jama-jamanna, bahkan engka kasi bapa-bapa relai pakasiri ri tengngana toegae, yang penting runtu dalle kasi napalisuangngi anana. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismil Fatihah. Sebelum saya serahkan kepada kakanda menutup acara, Muhammad Nur Ihsan, silakan berdiri, peluk mama dan minta maaf. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Allahul musta'an wa alaihi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.